Theile party. Hi. Mister Theile. Mister Theile. Mister Theile. Madam ji. Theile, madam. Theile, madam. Ui la ya mata. Abul le atu Theile ji. Cameraman pa khu. Theile PUBG. Theile PUBG. Tuna treat ei bol uva ka neo he. First la pa hin. Ta Go hi interview ga allow te Go. Tuchung KCK conference a chu Theile kitetna a chu mi ijat mong nahi uve? Mi thum ka kitetna lah uva chu kei le le cha mu lhung kahi jeh a chu ka thep lou uva ka la ahi. Nge, kipa me. Hello, loite ho, tunin video chomkhat na ve kit utin. Sir pa Pa Go, ama hi Christian English School a teacher ahin. Tupet na jong hi coaching class a teacher a pang ahin. Chomkhat time on, a on pet hi jeh in thudoh khat ga nei leu hen ti hi kidei in. Amasapen in, Sir pa Pa Go, na chunga kipa thu ga phong uvin. Ajeh chu, ka seigot lhon hi thil chom ahin. Ama hi talented khat anei in, hichu ipi ham tile, Theile ipu ipa te chondan a, Theile hi ama jong lunglutna ahin nei in, thanom tah in ama jong kichuhna anei in. Hiche a hin, athanop toh kitoh in, KCK conference, hiche mun a hin competition a hin ama jong aga jaovin, athanop tapon in, aman jong pachanna first ahin lah jeh in, thudohna ka ga nei nom in, Ago, na chunga kipa thu ga sei uvin na, avi chibai ga bol ta. Kipa um in, Govin, hiche Theile a la hin mutna, ahi, competition a hung jao thei hi, pachat um tah ahin, ama jong hung houlim intin, i ga doh nom masat pen u chu hile, hiche competition a jao dinga hi, phat masang peh a kona, Theile a na kijil hitam, ahiloule, aphat pu a kijil a, participate ga bol ham, hichu aman hin seipeh uvin tin, hiche sei jou tin ipi la hi, kitetna um ham ti ho, ama chomkhat hung houlim le phante. Masapen in, Khankho channel chunga kipa thu kisei in. Abanin, Theile kahung kijil patna hi Inter CG KCK conference um ding ahin, competition khat na ahung um tah jeh chun, KCK a Thibung unit represent bol dinga, kei ka ki volunteer hi in Theile muna chu. Athu hung kihetna kona chun, a Theile hihen lang, eihil ding hijongle, Pa Paohen koma kana che in, jan khat kana kichuh lhon in, conference um masang hapta ni masang chu ahin. Jan khat ka kichuh lhon in, ajinga patna chu kei ka chang changa kahung kijil patna. Lenkhom la, Lhangkum khu kihei tai, hi leiset gentheina gam toh, kinepna gam ka gel chim poi, hiche ho thum a hi kana kihil a. Competition a chu kinepna gam ka gel chim poi kana mu ahi in. Mi thum ka kitetna lah uva chu, kei hin kisumol hi la, kana mu lhung jeh a chu. Thep lou vang a chu first pat ahat pen hina kana chan ahi. Henge. Kipa um in hile Go lai competition a chu akitetna chu mi thum lele hijongleu chun, mipi angai le ave ana, mi tam ding hin na. Ijat tobang masanga chu na kitetna ham ti jong nei ga seipeh. Competition ni a kikhom jat chu mi 600 toh 1000 kikah ho hung un ti. Henge, kipa um e. Tun, hichan geiya kipachanna chu, ilah chu ithep mana kilah hipon na. Tam iloi akisuhmo jongle, thim hih jongle, thimmo sasa ibol lhung jongle, lah khat um in na. Tin discipline jong avet uva, ijakai chu avet u, a sound jong avet diu, ijakai avet leu, loi dang ho sanga chu, na lolhin jo ahi ti mai jeng utin na. Kipa um in Khankho channel jong neipa min jong nin seipon, kei jong imacha kahipon, kathep ma kathep lou hin, ahivang keini hi kagut non jal a chu, hung ging chep chup ji ahin. Hijongle tua kaga doh nom chu, Thibung a hin, hiti tobang inam chonnau Theile, Bazar ahilou le jat jat ho, ging thei ho hi, koima behseh in bol tapon na. Naga lunggel a hi, ti tabang hi, group tabang khat kisem doh hen lang, phat khat khat le kichu khom ji hen lang. Hile ti ho, lunggel nanga kona idea um am, ti ho neo khat nei ga seipeh tem vo. Tabang hi, kei le hihen lang bazar hi jong le, alunglut na hi alhom tan khangthah te. Chia chu, ei tabang kala a alunglut um jeng a hile. Tua ni hin doh group tabang ga sem a. Ga kichu khom ji di chu. Phat ei le ei jong kiphachom ding hin ting le. Athanom lou khat jong chu thanop sah thei hin. Khop khom ting chu le. Aphachom e chi idea chu. Nge nge. Koi tabang. Koi chu athem a um pon, hijong le i kichu khom ting le khat jal a khat kikhangtou ahi jeh in. Kichu khom ding, amut nom, ahilou le ti tabang pute pate chondan ho, ga mangcha nom um jong le, kiheto jing ute ti hi loi le gol te ho, jouse koma jong, temna kahin nei jin, hiche video jona chan gei, i ga vet ji uvin, nabonchau chunga kipa thu isei uve. Chule Oja Pu Agou, ama chunga jong pachan ahin lah jin, ama chung sangtah in kipa thu i ga sei uve. Chule ama hi pachat umtah khat chu, KCK langa jong hi pan nasatah a la a, ama insunga toh ding ho jouse jong adalha a, society a hung natoh a, teng le ama personal a hung hiti tabang thei le agut hi, mi pachat umtah hin, maban jong le tua gut banga hin gut kit dingin i tem kit uve. Gou, na chunga kipa thu sangtah in isei uve na. Hichan chu tante, kipa thu kahin sei non chan chu tante. Hello guys, check, check, check. Hele mu na, first and la na he. Ka lop mo tai thum ha he. Asa, akeng. Ka pe he. Master pa. Ka lop pe he go. Coordinator pa to. Master Theileli to. Theileli. La te ni lo. La te ni lo. Moral support ei bol jing teni nisi a. Dal asa. Alu fry. Princess.